Witam wszystkich, witam was fest pięknie, witam was w Szlagierach i Wicach. No i widzicie, tłusty czwartek minął, karnawał się nam pomału kończy. Pojedliście krepli czy nie? Jakście nie pojedli, to teraz będziecie mogli obejrzeć, jak się to u cukiernika robi, bo zaraz nam zaśpiewa pięknie zespół Metrum, zaśpiewają nam właśnie o cukierniku, a potem po cukierniku to firma Berger nam pokorze, jak się rychtyk waży. No toż zapraszam was fest pięknie, jadymy. Dzień jak co dzień, zaś w szolce kawa parzy się. Ty się śmiejesz i szczerujesz mnie. Chciałbym z tobą czasem na spacer krótki iść, ale ty wolisz wciąż zmierzło być. Bo cały czas bułach na boku, nie przeciągaj struny, daj mi wreszcie spokój. Bo ja chciała cukiernika, by maszkyty nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, bo go dałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, doch gitara spaczą się. Tak się pinko na tej gitarze bluesar żnie. Coś mi miękko, coś wzrusza mnie. Tak się śpiewa, różne melodie nuci mi. Nie wiem jak powiedzieć mu, że mi wstyd, że jo się ino tak powiedziała. Jo się tylko z niego tak zażartowała, że jo chciała cukiernika, by maszkyty nosił mi aż pod drzwi i serduszka z czekolady wciąż posyłał do domu. Weź nie bądź zmięta płyta, bo go dałaś nie rozrze. Ach, nie jest źle. Fajny Carlos to muzykant, doch gitara spaczą się. Posyłał do domu. Dzisiaj do mnie gro muzykant, a cukiernik wypadł z gry. Jak sam wonio jo już leca. Kaj zajrześ był? No straciłech się. Czemu?
No, wiesz, że to sam je labirynt, nie? A, ty No, żeś ale pobłądził, ja? Tyś już zaczęła, tu sam widzę olej, rozumiesz? Ja już, rozgrzej mi tam na tej patelni ten tłuszcz, daj większą Już. temperaturę. już rozgrzewą, rozumiesz, już będzie wszystko przyrychtowane. Co, ty Godej, co robisz? Bo no z olejem, rozumiesz, To co z lubisz fetym. najbardziej, karczek. Ja. Fajno by mieli ta pieśniczka o cukierniku, no ale wiecie, ciastka ciastkami, a pojeść trzeba, a jak pojeść, to z firmy Berger Richtyk robią fajne dobroci. A jaki to będzie karczek, bo widzę, że go rychtujesz taki normalny? Nasz swojski, ja. Aha, nasz swojski. Dobra, nasz swojski karczek, trzymamy cię za słowo. Co to sam sujesz? Tak, pieprz, sól, zioła prowansalskie. Go to się korzyni. Korzyni, aha, widzisz, ty mnie jeszcze musisz przyuczyć. Ja, Ja cię korzyni. też trochę przyucza i będziemy kwita. Korzyni, sól, ja. I Papryka. papryka. Widzisz, dobrze jak tak człowiek to ma wszystko przyrychtowane, bo potem o tej papryce nie zapomni, wiesz? I I teraz tak, obsmażymy se go z każdej strony, a potem będziemy działać dalej z kapustą kiszoną. tak jest. Dajemy go na rozgrzany olej. Nie, jak to skwierczy, to ja się już raduję, wiesz? Już się raduję, ty czekaj, bo ja się muszę ten kabel poprawić. Ją taki kabel się, nie dziwcie, że ją mam taki kabel, bo musi mnie być słychać, bo tak to byście ino słyszeli. A tak jak jest kabel, to słyszycie. No. To lecymy. Tak 15 minut go obsmażamy z każdej Jeru, strony. na 15 minut, ty, to jest niemożliwe, za 15 minut... Ale po tym jeszcze państwa go będziemy powstają. coś z nim robić. Poczekaj. Punwuczek świat w 7, a kaj, 6 dni stworzył, a ty nad jednym karczkiem 15 minut, no ale dobra, niech ci będzie, no. 15 minut i co? I po tym co? Do piekarnika. A kapusta? Wykładamy kapusta, ja sobie w międzyczasie ta kapusta wyłożę już. Wykładaj. Kiszono kapusta, ja? Kiszono kapusta, najlepiej też swojsko, No. wiadomo. Wiadomo rzecz, nie? I teraz tak, na kilogram karczku, kilogram kapusty. Czyli proste liczyni. Proste liczenie. Nawet jak ktoś umie no policzyć 1, 2, no to mu się też uda zrobić. I na ta kapusta sobie domy tym przepieczony karczek. Ale to za chwilę. Za chwilę. To słuchaj, tak zrobimy. Puszczymy pieśniczka. Jak będzie pieśniczka cało przesłuchano, wszyscy się będą radować, no to ten karczek już będzie fertik. Polski, głównie na Pomorzu i w Wielkopolsce. Na moim rancho w Rzeczycach, wśród kwiatów, bulwarów i pól, stoi stara szkoła i stawek, a przy nim hektary pól. Kwitnące pola rzepaku, pachnące łany zbóż. Stadni na koni, koni konia goni po zielonej łące. Stadni na koni, koni konia goni po zielonej łące. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar muci na godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Na polu koło jeziora tam spotkasz mojego Merola. Jedzie traktorzysta z tajrami do traktora. W kabinie coś mu grało, tak mocno larmowało. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora. Coś tak mocno dmucha, to dziura sauspufa z mojego traktora.
Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. U nas w modzie w Rzeczycach jest fajny traktor mieć. Mamy New Hollanda, no i presa Zerolanda. Ja mam też Kejsona, co ma koni do pierona. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Myślę kupić żona, kupić takie cudo, może mi się uda. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Kombajn, kombajn to maszyna, hektar mucina godzina. Czy to bizon, czy to klas, to nie żaden szpas. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Jupi, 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 aj, my w Rzeczycach mamy raj. Jupi, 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 aj, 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 aj. Dwóch chłopów się spotkało przed bramami niebieskimi w niebie. Święty Piotr im otwiero, wlazujcie. Pyta się jednego, jak tyś umarł. Godo, no, ja zamors. Dobra, zamors. A ty, godo, do drugiego. Godo, no, ja umarł ze zdziwienia. Jak ze zdziwienia, co to godasz? No normalnie, nie, no, byłech w robocie, dostałech cynk, że u mojej baby jest jakiś cudzy. To się zwolnił godzina prędzej. Cisna do mnie. No widza, ona leży w łóżku, nie, no to go szukam. Do szranku nie ma. Za gardiną nie ma, nie? Na balkonie nie ma, w wielkiej izbie nie ma, w piwnicy nie ma. No to ja się tak zdziwił, nie? Żech dostał zawał i żech umarł. A ten drugi godo, wiesz co? Abyś wtedy otwarł lodówka, to by my teraz obarzyli. Ty, ja zaglądam, czy to już masz fertik? To już masz fertik. To ja, wiesz, ale ja ci powiem, widzę, że to już jest fertik, Ja? wiesz? Ja. Super. Ja ci to przeciepna, słuchaj, Dobrej. ty czekaj, żeby ja to umiał tak nabić, wiesz, żeby mi to nie zleciało, ja, tak. I teraz Wyłącza już to, nie? Wyłącz. Ja. I do piekaroka. Zamykamy. Do normalnej bratruły. Na wiela? Godzinka 180 stopni. Godzina 180 stopni i będzie to fertik. Tak zaczyna się opowieść ta o miłości dwóch serc w blasku gwiazd. Zakochanych, co z wielką radością do siebie lgną jak magnes serc. Każda chwila, co mija jak cień, bezpowrotnie minęła w dal gdzieś, by zatrzymać się na jedną chwilę, przytulić się i mówić, że miłość jest piękna. Niech złączy nas, niech z nami będzie
zdarza się raz. Łączy serca na wieki, niech trwa i wprowadzi do krainy marzeń, gdzie świat wiruje jak we śnie. Słowo kocham to miłości znak. To jak mówisz i nawet jak śnisz, by połączyć na ślubnym kobiercu dwa serca zakochanych par. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Miłość jest piękna, niech złączy nas, niech z nami będzie na wieczny czas. Niech z nami będzie na wieczny czas. Taki listopadowy poranek szpetnie, wiater wieje, deszcz z nieba, nie, liście spadują, mgła 3 stopnie, chłop stowo o 4 rano na ryby się wybiera, nie, zakłodo te galoty, nie, ta kurtka, wędka bierze, nie, kaptur na głowa, wyłazi, a tam szpetno pogoda, nie, zaraz mu na kołnierz padze, nie, ten moplik bierze, cały taki mokrego a smola, nie jada na te ryby, nie, wlazuje nazad do chałupy, nie, seblyko się, pod ta kołdra wlazuje go do baby, wiesz co, tam jest jednak rychtyk szpetnie, ona go no, a ten mój głupi chłop poszedł na ryby. Masz to już gotowe, bo ją już Ja mam gotowe, już lecę. słyszę jak ślina łyką, wiesz? Uważaj, bo to może wrawy, nie? Dawaj Wiem. pozór. Runa. Fajnie to wygląda, wiesz? Fajnie. Przełóż to, dobra, No, ja to ci możesz przekładać. Runa. Ale wrawę, pokrej to wartko, bo już to nie będziemy tego w całości jeść, nie? Tak, pokroimy, pokażemy jak Fajnie. się to spiekło. Jaki kruchutki, fajny. Rychtyk fajny. Do tego ino ziemioki, hopie, obiad gotowy. Krej, zimiokim będziesz godać. Ja, no, Zimioka ślinka leci. W chlebie w zimionkach je dużo mąki tam, wiesz, mąka jest szkodliwa. Nie, rychtyk fajny. Dobra, wiesz co? I dajesz. A czekaj. Co? Powiedz mi, czemu tu możecie taką czerwoną koszulę? Chcesz rychtyk wiedzieć, skąd ją mam ja? Ja chcę ale wiedzieć. to ja ci powiem, ale szczerze, wiesz? Ja ją mam ze sklepu z koszulami. Maszkieta, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba, kaj karusy z lipstami zusammen tańcują. Ura przyszło bez skrypnociocha, weselnych bo i sztartłych i godać. Maszkieta, być bez ciebie jokojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojfna.
aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dziocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko klara pes. Go wieszumni umia już go dać, chycają mi sztartna wydrować. Maszketa, być bez ciebie jokojfna, aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Najgryfniejszo, być bez ciebie jokojfna, aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy chtujcie się dziołchy i karlusy, jademy cudamym razem, rajza, rajza. Sztartujemy, maszketa, być bez ciebie jokojfna, aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Najgryfniejszo, być bez ciebie jokojfna, aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Na ławce w parku siedzi taki synek z dziołchą, nie? 18 lat. Ona go dowiesz, tak mnie uszka pieką. On i tak w te uszka. Ona pado przestało. Teraz tak mnie rączki swędzą. On i tak w te rączki przestało. Teraz tak mnie oczka swędzą. On i tak w te oczka. Ona go do przestało. Teraz mnie tak główka boli. On i tak po tym czółku. I co? Ona go do przestało. A z boku siedzi taki starzyk na ławce go do... Przepraszam bardzo, panoczku, że się przypytam. Działo to też na hemoroidy? Teresa Waleriańska, witam cię fest pięknie. Teresa dzisio z nami. Widzisz, jak to sam wszystko mrugo? No pięknie, no jesteśmy po prostu w dyskotece, w budynku, gdzie są dyskoteki. Ja, bo w tym pubie Labirynt Kajmy są, to wiesz, była dyskoteka, zaś będzie dyskoteka, przez to tak sam wszystko mrugo. No a ty do nas też mrugosz, bo przyjechała z nową płytą, z nowymi pieśniczkami, ze wszystkim nowym. Co tam u ciebie? Ostatnio byłam u ciebie 8 miesięcy temu, tak? Tak, czas leci. To żeśmy opowiadali o płycie Dusza Cyganki, to już jest temat zamknięty, znaczy nie temat zamknięty, ja z tym programem występuję, ale również nagrałam płytę o tematyce śląskiej. Także no, bardzo fajna płyta, Bawmy się do rana, taki ma tytuł, wyszła 4 miesiące temu. Koniec października 2015 roku, bo w 2014 została już zrealizowana, ale potem trzeba było jednak troszkę czekać na wydanie płyty. No tak to jest, no. To nie ma takich obsiów, to nie jest tak, właśnie tak. Żeby płyta wydać. No a jak przebiegały prace nad tą płytą? Jak to wszystko wyglądało? Cały rok nad nią żeśmy pracowali razem z małżonkiem, no i oczywiście muzyka Andrzej Skaźnik, także tutaj kłaniam się Andrzejku w twoją stronę, bardzo dziękuję, piękne melodie napisałeś, no i również w stronę mojego małżonka się kłaniam. Zbigniewa Aleksyna, który napisał mi słowa. No i myślę, że jest dobrze, bo dosyć ma powodzenie ta płyta. To bardzo dobrze, że o tym godosz, bo z tej płyty już też są teledyski. Tak, już są teledyski, jest Chopeczku mój, no i drugi teledysk Radość życia. Chopeczku ty mój, muszę ci powiedzieć, że ten teledysk gości już na naszej liście szlagierów po śląsku, to cieszy mnie telewizji TVT. Cieszy się dużym powodzeniem. No bo to jest taka historia miłosna z Familoka, można powiedzieć, gdzie Żeneczka śpiewa o swoim chopeczku. Jak to kiedyś chodzili na biesiady, zawsze pamiętała, zawsze tam buteleczka była. No właśnie, ja o tej flaszeczce, o tej buteleczce chodzi. To mi zaraz wpadło w ucho. Ja myślę, że ta pieśniczka, ten szlagier też wpadnie w ucho. Teraz się go obejrzymy i zaraz się o nim jeszcze pogodomy.
Chopeczku mój, ja zawsze bardzo, bardzo przaja ci. Chopeczku mój, wiele to już ubyło lot, kiedy na ziemi tej, na śląskiej czarnej ziemi my tu są. Piękne wspomnienia lot, te ruski cięgiem w myślach mam. Wspominam to, jakieś na gruba dziennie z domu szą. Wspominam to, jak cię żegnała w progu ja. Jakech czekała znów, co byś się wrócił do domu cały zdrów. Ty mój chopeczku mój, czuję się bardzo młoda znów. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Wspominam to, że nieraz tak u niego było to. Wiedziałach, że tak już u chopa musi być, że z kamratami szą, nieraz nie dwa te zimne piwko pić. Musiał to robić on, by pył węglowy z gardła zmyć. Ni raz, ni dwa, musiałach w ręka nudel kula brać, bo szał mi on z kamratem w laubie szkata grać. Ja się nie gorsza już i mam na niego ten mój taki test. Tyle lot żyłach z nim i tak fajniście durkną jest. Pamiętam te dni, na zabawa myśli, tańcowali my tu wraz, taki był wesoły czas. Pamiętam te dni, jak na biesiada myśli, buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Buteleczka w taszy miała ją, by weselej nam się szło. Dużo ludzi, wiesz, się mnie pyta, nawet ktoś pisał maila w tej sprawie, czy w tym teledysku to Rychtyk, twój chłop z tobą występuje? Nie, to nie jest mój chłopeczek, to jest mój gitarzysta Marek Mazur. Z zespołu? Tak, z zespołu. I tak. on tam zagrał tego twojego chłopa? On gra tego chłopeczka. No ważne, że się podobał. Myślę, że się podobał. Bardzo się podobał. Kaj żeście nagrywali ten teledysk? Żeśmy ten teledysk nagrywali na Giszowcu, bo to jest takie typowo śląska dzielnica. I to Rychtyk tak jest opowiedziany. Tak, to jest tak, jak to kiedyś było. Jak to żoneczka się zwracała do swojego chłopeczka, jak go prosiła, chce iść na biesiadę i wspomina, jak go witała z pracy, jak go żegnała, jak czekała na niego. No i ta flaszeczka. A ta flaszeczka to była najważniejsza. No zawsze w każdej piosence jest jakieś coś, co właśnie jest charakterystyczne dla utworu. I tu właśnie charakterystyczny dla tego chłopeczka jest właśnie ta buteleczka. Następna wasza produkcja, następny szlagier, następny teledysk też jest z najnowszej płyty. Pieśniczka Radość życia, tak. To żeśmy nagrywali w Ogrodzie Botanicznym w Zabrzu. Jeszcze była pogoda, koniec listopada już było, no ale uchwyciliśmy ładną pogodę, no i ładna piosenka, Radość życia, bo radość życia to przygoda. Zaglądamy na teledysk Radość
życia. To będzie premiera tej pieśniczki w naszej telewizji. Liczę na to, że się Wam spodoba. Ach, życie to przygoda, ach, życie to wędrówka. Cudowne takie ono jest i cieszmy się, że jest. W prezencie są nam dane prawdziwe jego skarby. Są kolorowe, cudne tak, pełne tęczowych barw. Więc pijmy to życie cudowne do dna. Niech ono radośnie nam gra. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Ach, życie to przygoda, ach, życie to wędrówka. Przeżyjmy życie jednak tak, by poczuć jego smak. W prezencie są nam dane prawdziwe jego skarby. Niech każdy o tym jednak wie i nie zmarnuje je. Więc pijmy to życie cudowne do dna. Niech ono radośnie nam gra. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Pijmy życie do dna, pijmy życie do dna. Niech w radości i szczęściu długo, długo trwa. Ta płyta, z której pochodzi i teledysk Chłopeczku ty mój i Radość życia. Oczywiście będziecie mogli wygrać w naszej liście szlagierów po śląsku. Jak zwykle co sobota będzie konkurs, a jakby kto nie wygrał, to mogę się ją kupić u nas w sklepie. Możecie do nas dzwonić. Telefon widzicie na dole ekranu. 789 099 111, 789 099 111. Możecie do nas dzwonić albo po prostu przyjechać do sklepu z płytami, do sklepu Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej 5. Tam w sklepie Szkolak na Kościelnej w Rybniku wielki sztan ze śląskimi płytami. Tam oczywiście już też płyta Teresy Waleriańskiej jest. Ta płyta na pewno będzie, na pewno jej nie braknie. Jo, mogę powiedzieć od siebie, że już ją przesłuchał i bardzo mi się podoba, wiesz? To się cieszę, bo to jest taka płyta typowo taneczna. Tam są walce, tanga, biesiadne piosenki. Także można bardzo fajnie się przy niej pobawić. No i z tego co wiem, to ona się podoba nie ino mnie, nie ino ludziom, ale masz też takiego swojego wiernego, oddanego fana nie ze Śląska, spoza Śląska. Skąd on jest? Wiesz co, ja mam bardzo dużo fanów, bo tylko trudno, żeby bardzo dużo fanów mam, ale tu jest taki, jest ciekawy pan. No jednym z takich najmłodszych to jest Dawid Stasiowski z Rydultowy, także dziękuję mu bardzo. Młody człowiek, podoba mu się moja muzyka, płyty, ale tu jest ciekawa, wiesz, mam takiego fana z Gór Świętokrzyskich. Właśnie przez to, że dobrze spoza Śląska. Z Gór Świętokrzyskich, proszę Państwa, i dostałam od niego taką książeczkę, taki prezent, właśnie jestem bardzo mu wdzięczna za to i pozwolicie Państwo, że przeczytam. Książeczka nosi tytuł Szczęście wdzięczności. Tak mi napisał. Z wyrazami szacunku i wdzięczności za muzykę, która w duszy gra, za melodię,
która Pani imię ma, za uśmiech i radość każdego dnia. No piękne słowa. Taki jest wdzięczny za to, że słucha moją muzykę, podoba się. No i to człowieka cieszy i to mnie właśnie mobilizuje do dalszej pracy. I tak skończyłam drugą płytę autorską i już mnie ciągnie do napisania trzeciej płyty. Znaczy do wykonania, bo ja tych utworów nie piszę i nie komponuję. No to kiedy się możemy spodziewać tej następnej to płyty? Tak szybciutko nie, ale już człowiek myśli właśnie, że już coś tam pracuje nad tym. Widzisz, jak godamy o takich pięknych słowach, o wdzięczności, to mamy też taką nastrojowo pieśniczka, nastrojowy szlagier, kiedy teraz puszczymy i potem powiesz, czy Ci się podoba. Pamiętasz ten piękny mój, kiej na szpacer
spacer razem my szli. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. Kasztany woniały, zielenił się stron, a we kwiatkach była żeś ty. I co? Fajny taki nastrojowy utwór. No bardzo ładny utwór, naprawdę warte posłuchania. Mnie się też podoba, ale teraz jako ciekawostka musimy powiedzieć, że z tej twojej najnowszej płyty w zupełnie innym stylu jest ostatnio 13, ale to nie znaczy, że pechowo, pieśniczka, utwór Down by the Riverside. Tak, to jest amerykański utwór, który każdy chyba zna, na pewno nie jeden mężczyzna przy goleniu sobie nuci. No bo z racji tego, że jestem skrzypaczką, więc postanowiłam włączyć skrzypce i nagrać jako utwór instrumentalny. No a następna płyta, to co, już są jakieś pieśniczki nagrane, czy nie? Nie, no jeszcze nagranych nie ma, ale już są plany i myślę, że troszkę też charakter zmieni tej płyty. Ta pierwsza była o tematyce cygańskiej, ta o tematyce śląskiej, no może pomyślę o innym kierunku, ale też takim, żeby się podobało. A myślisz, że to będzie w tym roku? No wiesz, dopiero się rok zaczął, także myślę, że koniec roku na pewno uda mi się to zrealizować. To oczywiście bardzo, bardzo fest Cię zapraszamy. Jak kiedy będziesz miała gotową płytę, to przyjeżdżaj. Z przyjemnością przyjadę. Nasz dzisiejszy program pomału dobiega końca. Oczywiście my widzimy się jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. Jak zwykle od poniedziałku do piątku propozycje do listy szlagierów po śląsku. Myślę, że nowe pieśniczki Teresy też się w tych propozycjach znajdą. W sobota wielki tygodniowy finał, podsumowanie listy szlagierów po śląsku z całkiego tydnia, a w niedziela za tydzień zaś szlagiery i wice na Kierewos Fest. Pięknie zapraszam. Byćcie z nami, no i czekamy na ta nowa płyta. Dziękuję bardzo za zaproszenie. Trzymajcie się, do zobaczenia.